Violans domestik, se enn fleo ki existe dan lemond e a Moris. Nou tann violans domestik dan Moris kan ena enn dese, ena enn lamor enn madam. Ou sinon, kan ena lazourne mondial pou leliminasion de laviolans anver bann madam, le 25 novam sak ane. Kifer nou bizin atann sa bann moman la, sa bann dat la pou reazir? Ena enn sertenn ipokrizi osi, mo trouve. Bann dimoun a ki nou bizin adrese, se bann zom ki bat zot bann fam. Se zot ki nou bizin donn koudme. Se vre ki ena boukou bann drwa ki bann madam ena, e bann fasilite, bann led ki zot gagne avek lazistis, ena bann Protection Order, Tenancy Act, ena bann, dir bann dimoun ede, denonse kan ena bann violans dan bann lakaz. Me selman pou bann zom, ki ena pou zot? Zot osi bizin enn koudme, zot bizin led. Ena bann rankont ki fer dan bann asosiasion dan lemond, par exanp, dan Frans, bann sikolog vini rankont bann zom batan, setadir ki bat zot bann fam. Zot asize, zot koze, e bann sikolog dir ou ki bann batan, zot dan le deni, setadir ki zot pa aksepte ki zot pe bat zot fam, zot pa rann zot kont. E zot zwenn bann ansien batan e bann nouvo, zot tou vini ansam, zot koze. Bann ansien, zot bann parol mie aksepte par bann nouvo, parski zot pas ladan. Par exanp, zot pou dir, be, kan to pe bat to fam, pans to bann fam e to bann zanfan, ki zot pou panse? E lerla, ena dimoun ki vini, vinn razout zot mo ladan, zot vinn dir ki, be, nou bizin bat nou bann fam, parski sel fason ki nou kapav reazir. E ler bann sikolog met bann metod, bann teknik devan zot, par exanp, zot met enn larou demosion, lazwa, latristes, lakoler, lafristrasion. Sa bann dimoun la pa kone ki santiman, ki mo pou met lor zot bann santiman, bann emosion negativ. Sikolog explik zot ki zot bizin deprogram zot e reprogram zot. Kan ou anvi met enn lager dan enn koup, ou anvi met enn koudpwin, dir zot koumsa, be, tourn zot ledo, al pran enn bol der fre. Ler zot revini, zot kapav koze, diskite kouma bann dimoun bizin fer. E zot rann zot kont, sa bann dimoun la, ki ena enn meyer relasion dan zot koup e mem avek zot bann zanfan. Sa metod la, li efikas a 80 %. Se enn to enorm. E mo panse ki nou bizin Leta, le legal, le zidisier, nou bizin ed sa bann asosiasion ki pou met sa anrout. Li inportan osi ki sa bann batan la, zot osi, zot pey enn pri forfeter pou zot dan sa metod la. Parski sa ve dir ki zot pe santi ki zot pe ariv fer kiksoz pou zot mem, pou zot koup, pou zot fami, zot zanfan. Ena, nou bizin dir osi ki sa bann metod la finn fer boukou dibien dan sa bann pei la. E Minister Lasante, pardon, pa Minister Lasante, Minister de Legalite de Zanr e de Bien-être de la Famille, lor de sa konfinnman ki fek pase la, li dir le 9 me, lor so hotline, ki ena 244 ka a Moris. Se enn gro, gro sif, li enorm. Dorenavan, mo panse ki li inportan ki nou repran sa metod la avek bann asosiasion e nou donn zot enn koudme. Mersi boukou.